Ad-Da'watu Salafiya wonɗo New York, lan hiwra on hiwraangu Islam wiyano, "Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh." Ko musiɗɗo mon on, Ousmane Ba, no yewde fenɗo immorde capital Libreville, Jumhuriyatul Gabon. Haray, insha Allahu ta'ala, ko Allah wi subhanahu wa ta'ala e Qur'an, "Wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin." Anndintin sabu non nafay gomɗinɓe ɓen. Alaa feƴƴuɗo yejjitugol, alaa feƴƴuɗo faljugol, alaa feƴƴuɗo woodugol piiji ɗi o anndaa. Haray rôle annabaaɓe ɓen ko anndintingol, no rôle anndanɗaa hoore maa jokkuɓe annabaaɓe ɓen kay ko anndintingol. Nelaaɗo maaki sallallahu alayhi wa sallam, "Kullu ibni Aadama khatta'un wa khayrul khatta'ina at-tawwabun." Ɓiɗɗo Aadama fof ko faljay ɗum, ko ɓuri moƴƴude e faljooɓe ɓen fof ko tuubayɓe ruttoo ka Allah subhanahu wa ta'ala. Haray ko anndintingol wonɗen ɓuri fuɗɗiɗen e o radio meɗen ɗo, e ka wonirɗon ton, e ka men woniri ga. Insha Allahu, ɗen toro Allah yo nafir en. No Allah wiiri non, "Wa dhakkir in nafa'ati dhikra, sayadhakkaru man yakhsha wa yatajannabuhal ashqa." Waajo ka mbaadi ngun nafata ɗon. Insha Allahu, kala huloowo Allah nafitora e mbaadi ngun. Ɗan toro Allah subhanahu wa ta'ala yo waɗu on e kala heɗotooɓe nde ɗo yewtere meɗen, o radio Da'watu Salafiya, woni ko wonirɓe États-Unis ka on ɗon ton, woni ko wonirɓe Europe, walla wonirɓe Afrique de l'Ouest, kano ka meɗen la Guinée, haa wonirɓe Gabon ɗo, insha Allahu ta'ala. Yo Allah waɗu en nanayɓe, ƴetta ɓuri moƴƴude yewtere nden kon gollitira, insha Allah. Haray julɗo waawani musiɗɗo mum ɓuri wasiyagol mo wasiyee moƴƴa, conseil mo conseil moƴƴa, sabu non ko ɗum Allah subhanahu wa ta'ala wi'i gomɗinɓe ɓen. Aduna fof no e perdi, "Wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri." Haray ko ɓee ɗoo tun woni alaa e nder perdi ndin ka hoore leydi ɗoo, yamondiray ɓe goonga, yamondira muñal ɓaawo ɓe gomɗinde Allah, ɓe waɗa golle moƴƴe. Insha Allahu ta'ala, no wi'irɗon non, ɗen fuɗɗino toɓɓere nde ñande, toɓɓere himmunde wonande min yewtoowo on e onon heɗitiiɓe lan ɓen. Wi'ɗen saa'iiji goo wonde ɗen yewta toɓɓe goo, haray an yewtoowo on wonde, alhamdulillah, haray ɗa tanƴini a alaa e majje few. Haray yewteeɓe buy kay alaa e majje, nde ɗen yewta wano fii shirku billah, shirku mawɗo, wano anndanɗaa hoore maa haɓɓagol talki maa yaagol karamoko walla naatol e laawi yimɓe bidi'a njani ɗi, wano affaire shi'a, walla at-turuqu dalla, firaqu dalla, alhamdulillah, haray ɗen yetti Allah ko fii woɓɓe ni fii wata naatu. Kono woodi toɓɓe goo ka Islam, nde ɗa yewtade haray an tigi ɗa renti nder ton, no Allah wi'iri non, "Balil insanu ala nafsihi basira, walaw alqa ma'adhira." Neɗɗo hino anndi no reeni hoore mum hay so jonni nganto. E tan haray no woodi toɓɓe goo nde ɗe yewtee, min yewto on haray la reeniti e majje, an yewteeɗo la reeniti e majje. Nde toɓɓere nde wonɗen yewde ɗoo, nde ɗoo ko yimɓe sunna ɓen tigi huli nde hoore maɓɓe. Ko ɗum ɗoo sahaabaaɓe ɓen ɓurno hulde hoore mum. So tawi sahaabaaɓe ɓen hulanii huunde hoore mum, kono ɗon Nelaaɗo ɓuranno hulande mofte makko ɗen sahaabaaɓe ɓen fow. "Akhwafu ma akhafu alaykum", o wonu ka shirkul asghar. Idan so hulanii sahaabaaɓe ɓen wanaa enen daɗata. En feƴƴaali waajeede, en feƴƴaali anndintineede, insha Allah. Min yewto on ɓurata nafitorde onon heɗiiɓe ɓen. Haray yo Allah waɗu on onon kala heɗiiɓe nde ɗoo yewtere, ɓe Allah wi'i e Qur'an, "Fabashshir ibadiya alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, ulaika alladhina hadahumullah, wa ulaika hum ulul albab." Weltin jiyaaɓe ɓen heɗotooɓe yewtere, jenti yewtere nden, ƴetta ko ɓuri moƴƴude kon, gollitira. Ko ɓee ɗoo woni ɓe Allah fewni, ko ɓee ɗoo woni marɓe haqqillaaji. Haray ɗen janto e ndee ɗoo risaala meɗen, mi jonno innde mayre on. Risaala on ko togooso, winnduɗo on ko anndaaɗo moƴƴa, ko Nuurul Ikhlaasi wa Zulumaatu Iraadati Dunya bi Amalil Aakhira fi Daw'il Kitaabi wa Sunna. Waɗɗo taalifu kal Faqiiru ilallah, Doktor Sa'iid ibn Abi ibn Wahfi al-Qahtani, ko o winndi Hisnul Muslim, mo yimɓe buy anndi hannde, insha Allahu ta'ala. Ko jeyaaɗo e jannganaakuɓe Shaykhu Bun Baaz, ko ɗum si mi waɗa référence makko heewɗi, e piiji makko ɗi watta seedeeji heewɗi, wonde si Shaykhu Bun Baaz o wi'ino ɗum ɗoo e saa'i nokku e juulirde nokkuure mo waɗde sarhu deftere kaariire, so on ndaarii nokkeel makko heewɗi ɗo yewti. Idan haray ndee ɗoo deftere nde woni noora moƴƴa, hinde wonan lumière wonande enen, sabu non seytaane ko gaño meɗen, o wondi yeeso Allah, o waɗay haa o heɓa fedde, o perdina ɓiɗɗo Aadam. Pewje seytaane ɗen ko mawnuɗe, pewje seytaane ɗen hiɗe ɗuuɗi. Wona e woɓɓe goo ɓe alaa rewde Allah, rewooɓe Allah ɓen o rewana ɓe cenɗe goo, no jeyaa e ɗen cenɗe ɗiɗi o toɓɓe, ko ɗum si Nelaaɗo hulanno ɗum sahaabaaɓe radiyallahu anhum. Haray ɗen hatonjini anditingol nden ɗoo toɓɓere. Min no mi wi'iri on non, souvent mi jannga e ɗe deftere ko min tun woni. Onon kay mo kala du'a janngude hara kañum tun jooɗi, ndaari to hakkunde mon e Allah no Allah wi'i on, no Nelaaɗo maakiri non, no Umar bin Khattabi wi'iraynoo non, "Haasibu anfusakum qabla an tuhasabu." Hasbee hoore mooɗon, ndaaree ko wonɗon waɗde kon si no yaade e binndi, ado on hasboyeede yawmal qiyaama, kalkilan hoore maaɗa, haray no welan maa fii, insha Allahu ta'ala. Ɗee defte ɗoo ko wallayɗe Ahlus Sunna wal Jamaa, haa ɓe wonta e laawol ngol, sabu non seytaane ñande o no faljina en, kono ɓay Allah subhanahu wa ta'ala no pormi en. Kala yiiɗo faljere mun tuubi rutti ka makko, o jaɓanay mo. Alhamdulillahi, ɗum ɗoo ko yettoore Allah subhanahu wa ta'ala. En jantino fii Nuurul Ikhlaas, annoora ko woodi e nder laɓɓinangol Allah dewal mun ngal. Faamuɗen ɗon toɓɓe haa gaynitorɗen anndanɗaa hoore e ɓure ko woni e muuɗum. Hannde en ƴetta toɓɓere ɓurnde hulɓinaade nden. Insha Allah, hawnaaki lannde nde hannde. Hawnaaki lannde nde hannde, tawi en lannaali nde hannde, insha Allahu ta'ala, hawnaaki anndanɗaa hoore ma. No hannde, insha Allahu ta'ala, ina ƴetta toɓɓere ɓurnde wonde muhimma, en hawnaaki lannde nde hannde. Si en lannaali nde hannde, insha Allah, e alkamisa arɗo mi pormi on, Allah no acci en, cellal men no mi gayntoyɗen ɓernde, sabu woni muhimma, insha Allahu, haa to jineɗen. Mi jannga nde non no woni non, firta nde haa meɗen heɗoɗen, insha Allahu ta'ala. Hannde ɓaawo en janngi laɓɓinangol dewal ngal, ko ɗum Allah yamiri. Wa umiru illa liya'budullaha mukhlisina hunafa wa yuqimu salata wa yu'tu zakata wa dhalika dinul qayyima. Ko ɗum Allah tagi en. Ɓe yamiraaka si wanaa ɓe rewa Allah, ɓe laɓɓinana Allah dewal ngal. Allah wi'ana ɗon, "Fa'budillaha mukhlisan lahu ddin." Rew Allah, laɓɓinanaa mo diina kan. Allah wi'i e même aaya o, "Ala lillahi ddinul khalis." Annde ko Allah waɗan diina laaɓuka kan. Ko ɗum si Allahu subhanahu wa ta'ala o, kanko diina laaɓuka kan tun o ƴettata. Idan laɓɓinangol Allah dewal ngal en yi'ii mo, en sifinoke darsu men yawtuɗon. Hannde ƴetten ɗo toɓɓere. Al mabhas thani. Ɗaɓɓitande ɗimmere nden hannde ɓaawo mabhasul awwal al ikhlas on, hannde ko ƴetteten jenti titre on, arano on, ko zulumatu iradatu dunya bi amalil akhirah. Wal iyadhu billah. On nanii titre on. Zulumat iradati dunya bi amalil akhirah. Ɗum ɗon titre on, niɓe wonɗe faandagol heɓugol aduna wondude golle golleteeɗe laakhara. Niwre ko ni niɓe, hay niwre wonde ni, wonɗe heewɗe wonɗe e faandagol ƴetta annoyi faala heɓde aduna o, hara ko gollal laakhira heɓata aduna o. Ko on ɗen ƴettande mabhas on, inchallah. Ko ɗum si mi hulɓina lan mi yewto on, no hulɓinan non heɗiiɓe ɓen. Sabu ko nde ɗo toɓɓe wonɗe mum ko fitina wonɗen. Ɗon min ko fii Allah e yewde, fii Allah heɓɗon. Kala état mo woni États-Unis on ɗon ton, état ɗin fof, walla woni Guinée, walla woni Europe. Mo kala ka woni fewndo ɗo, e wonɗo Gabon ɗo. Mo kala fewndo ko Allah woni e waɗande. Kono faandunde nden daga on annda ko honɗum mi faandi, mi annda ko honɗum faandi ɗon. Ko Allah non ko ɗum ñaawata en. Inna Allaha alimun bi dhati sudur. Allah no anndi ko ɓerɗe ɗen suuɗi kon. Tawi ni ɓe heewde no woodi faandoragol aduna e golle laakhara. Al mabhasul matlabul ula, ɗaɓɓitande arande ko ƴetteten hannde, premier toɓɓere nde jente ko khataru iradati dunya bi amalil akhira. Danger ko hulɓinagol faandoragol aduna golle laakhara. Hulɓini ko woni e yo neɗɗo anniyo mo ɗaɓɓirde aduna gollal laakhira. Hannde ko ɗum premier toɓɓere nde woni ɗaɓɓude nden. Shaykhuujo on inni ɗo, min al khatari al azim, no jeyaa e na mawɗo, no jeyaa e bone mawnuɗo, ya'mala al insanu amalan salihan, nde neɗɗo gollata gollal moƴƴal, yuridu bihi aradan min ad dunya, hara o faandori ngal gollal ko heɓugol ngurndan hun aduna ɗo. Wa hadha shirkun, ɗum ɗo no jeyaa e kaɓidugol e Allah. Yunfi kamala tawhidil wajib. Ɗum hino ɗuyta, ɗum hino anna, hino riiwa timmugol wootinɗingol makko Allah ko waɗɗinoo mo kon. Wa yuhbitul amala, ɗum kadi hino bonna gollal ngal. Wa huwa a'zamu min arriya, ɗum ɓuri mawnude e yiinagol. Li anna muridi dunya, li anna muridu dunya, sabu non faandiiɗo aduna ka golle mun laakhara, qad taghlibu iradatuhu ala kathirin min amalihi, sabu non haray faandunde makko nden hino foola ko ɓuri heewde e golleeji makko ɗin. Amma riya, amma waɗo huunde fii yiingo, faqad ya'ridu lahu fi amalin duna amal, sabu on ɗon wonde gollal goo mo waɗi yiingo, gollal goo hara wanaa yiingo. Wala yastarsilu ma'ahu, wonde yiingo ngon no fama e gollal, hara jokkondiraaka haa gollal ngal gasa. Wal mu'minu, kono non aaden gomɗinɗo, yakunu hadaran min hadha wa hadha, himo duwaa rentaade o reeno immorde e ɗum ɗoo wo gollugol sabu aduna, walla waɗugol sabu yiingo. Ko honɗun sertini hakkunde waɗugol gollal yiingo e waɗugol gollal laahara fii heɓugol aduna? O inni, "Wal farqu bayna riyaa'i." Ko sertini hakkunde waɗugol gollal mun ngal yiingo, wa iradatil insani bi amalihi dunya, e faandoragol gollal mun ngal golle aduna. O inni, huwa, ko woni senndindiri ɗun, anna baynahuma umumun khususun mutlaqun yajtami'an. O inni hino woodi e ɗee ɗoo piiji ɗiɗi, humpitaaɗe e hertaniiɗe jitaaɗe. Hiɗe wonira fi anna insaana won neɗɗo, himo wona e gollal gootal, hara mo waɗde yiingo, himo faandori aduna, wonde kadi mo waɗa yiingo tun, wonde mo faandori aduna tun. Sabu non neɗɗo, iza arada bi amalihi tayyuna inda nas, so faalaama golle makko ɗen ko heɓugol cuɗaari ka yimɓe ɓen, li yarawhu, fii ɓen yi'u mo, wa yu'azzimuhu, ɓe mawnina mo, wa yamdahuhu, ɓe manta mo. Fa hadha riya'un, ɗun ɗoo yiingo no, wa huwa aydan, ɗun ɗoo kadi, si a ndaari senngo goo, ko iradatun lid dunya, haray ko o faali golle makko ko heɓugol aduna. Idan hiɗe waawi mo yajtami'an, fa hadha riya'un, ɗun ɗoo ko yiingo, huwa aydan iradatun lid dunya. Li annahu tasannun inda nas, sabu non ko woni e gollude kon ko sabu yimɓe ɓen, wa talabul ikram minhum, himo ɗaɓɓude teddungal ka yimɓe, wal madhi e mantoore, wa sana'i e yetteede. Amma al amalu lid dunya, amma gollangol aduna on tan, hara ko aduna on ton tigi, fa huwa ko woni ɗun, an ya'mala al insanu amalan salihan, ko neɗɗo gollu gollal moƴƴal, la yaqsudu bihi riya'u linnas, o faandaaki ngal gollal ɗoo fii yimɓe, o faalaaka yimɓe sabu yiingo yimɓe gollirde ngal. Wa innama yaqsudu, anndu ko o faandi bihi e gollal ngal, aradan min ad-dunya, ko heɓugol ngurndan aduna. O waddi misal mum, kaman yahujju an ghayrihi li ya'khudha malan. No wayi si neɗɗo yahi hajjanoyi goɗɗo goo fii heɓugol jawdi, bi ma'ana o inna kaari a yoɓay lan 1 million walla a yoɓay lan 10 000 walla a yoɓay lan tel, mi yaha mi hajjane. Anndi oo ɗoo ko o yahiri hajju on wanaa fii yiingo. Ko o yahi hajjiroygol wanaa fii wallugol musiɗɗo makko on. Ko o yahi hajjugol wanaa fii heɓugol baraaji ka Alla, ko fii o yoɓu mo njoddi, himo hatonjini ndin njoddi. Aw yujahida lil maghnam, walla goɗɗo yaha ka jihaadi, waɗoya jihaadi fii heɓugol honaari e jawdi ko heɓotonoo kon. O yahaali fii yodde konngol Alla ngol ɓanto, o yahaali fii o inne mo wakkili, ko o yahi ko fii si jawdi heɓoy ko ɓe senndu ɓe heɓa. Oo ɗoo ko woni e gollande ko fii aduna. Aw ghayri dhalika. Idan ɗun ɗoo ko aduna gollande. Fal mura'i amila li ajlil madhi wa sana'i minan nas. Waɗoowo yiingo non ko golliri ko fii yimɓe mantu mo ɓe waccu mo. Wal amilu lid dunya, wonɗo e gollande fii aduna, ya'malu al amala saliha, haray ko gollita gollal moƴƴal ngal, yuridu bihi arada dunya, ko o faandi ko ngurndan hun aduna kun. Wa kilahuma khasirun, on nani, o inni non ɓe ɗiɗo ko ɓe perduɓe ka Alla, na'udhu billahi min mujibati ghadabihi wa alimi iqabi. Ndaare nde yewtere ɗoo, Fathul Majid, Sharhu Kitabu Tawhid, wa Taysir al Aziz al Hamid, toujours Sharhu Kitabu Tawhid. O inni kanko Seykhuujo on, wa qad ja'at nusus tadullu ala khusrani sahibi hadha al amali fi dunya wal akhirah. Ƴi'e Qur'aana heewɗe ari, e hadiseeji heewɗi ari, tindinayɗi en, jonnuɗi en dalil, wonde manti kala gollanoo gollal laahira fii heɓugol aduna, walla gollanoo Alla fii yo yimɓe yi'an mo walla e nanan mo, ɓe ɗiɗon ko ɓe perduɓe aduna e aakhira. O inni wonde manti, aayeeje ɗen Alla inni aaya, "Man kana yuridu al-hayata ad-dunya wa zinataha nuwaffi ilayhim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun." Alla inni kala faandi yiɗuɗo wonde manti ngurndan aduna non ɗoo, e cuɗaari aduna o faala. Alla inni ko ɗun woni rewande Alla ko fii yimɓe mantu mo walla ɓe yoɓu mo ka aduna ɗoo heɓa cuɗaari ɗoo. Alla inni men timminanay mo golleeji makko ni ka aduna ɗoo, o perdataa ɗoo. Ulaa'ika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar. Kono non ɓee ɗoo annde ɓe maraa nden njoddi ka Alla wanaa yiite yawmal qiyama. Wa habita ma sana'u. Annde ko ɓe golli aduna kon fof bonii ka aduna ton ɓe yoɓaama. Wa fiha ka aduna ton. Wa batilun ma kanu ya'malun. Bonii meere kala ko ɓe wonno e gollude. Ndaare Suratul Huud, aaya 16. Wa qala Allahu subhanahu wa ta'ala, yewti aaya goo de, azza wa jalla. Alla inni aaya goo, "Man kana yuridu al-ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu." Alla inni kala e mooɗon faalaaɗo yawnani ka aduna ɗoo njoddi mun ndin, mo gollande Alla kono mo faala Alla yoɓu mun. Alla inni mi yaccina, mi yawnana mo ka aduna ɗoo ko o yiɗi kon. Kono non ko mi yiɗi menen Alla. Liman yuridu, wonande on mo men faandi kadi. Thumma ja'alna lahu jahannam. Kono si o maayi o tuubaali, nde tawno gollal ngal ko gollal laahara, ko julde walla ko korka walla ko jannde, kono ko aduna ɗoo faalaa yoɓeede njoddi sabu heɓugol njoddi walla mantoore. Alla inni, "Thumma ja'alna lahu jahannam yaslaha madhmuman madhura." men waɗanay mo jahannama, ko o naatoyay ɗen hara ko o ŋiñaaɗo, ko o woɗɗinaaɗo yurmeende. Ndaare Suratul Asra, aaya 17. Allah inni e aaya goo, "Man kana yuridu harsal akhirati nazid lahu fi harsi." Kala hatonjinɗo, kala ƴettuɗo annuye golle mun ɗen ko fii heɓugol njoddi ndin ka laakhara, Allah inni ɓeydanay mo njoddi makko ndin laakhara. "Wa man kana yuridu harsa dunya nu'tihi minha wa ma lahu fil akhirati min nasib." Kala e mooɗon faandiiɗo njoddi ndin aduna ɗoo ɗe, Allah inni men okkay mo ko aduna ɗoo ɗe, kono non yo anndu laakhara o maraa geɓal. Ndaare Suratu Shura, aaya 20. Allah inni aaya sakkitoro o, mo addi Seeku Ñadne. "Fa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq." Allah inni hino yimɓe ɓen innayɓe, "Men torike ma Allah okku men ka aduna ɗoo moƴƴere heewnde," kono ɓe faalaaka laakhara ton. Allah inni ɓee ɗoo ɓe laakhara immorde geɓal hay huunde. Ndaar Suratul Baqara, aaya 200. Ɗee ɗoo ko aayeeje Qur'aana holluɗe faandiiɗo aduna ɗoo e gollal laakhara, o heɓay ngal ko ka aduna ɗoo, kono non heɓoytaa ka Allah. Idan no hulɓinanii kala neɗɗo wonɗo e rewude Allah subhanahu. Ɗoo naa fii yarooɓe beere yewta, ɗoo naa fii waɗayɓe zina yewta, ɗoo naa fii waɗayɓe shirku yewta, ɗoo naa fii jokkuɓe laawi yewta, ko fii waɗayɓe gollal moƴƴa hara ko aduna ɓe faandi. Arii hadiseeji kay ƴetten seeɗa. Qaala maaki alayhi salatu wassalam, Nelaaɗo on maaki sallallahu alayhi wa sallam, "Man ta'allama ilman mimma yubtaga bihi wajha Allah azza wa jalla, la yata'allamuhu illa li yusiba bihi aradan min ad-dunya, lam yajid arfa al-janna yawma al-qiyamati, ya'ni rihaha." Nelaaɗo maaki sallallahu alayhi wa sallam, kala ɗaɓɓuɗo ganndal, kala jannguɗo ganndal, man ta'allama ilman, ganndal diina, hara ganndal ngal mimma yubtaga bihi wajha Allah azza wa jalla, ko ngal janngirtee, ngal ɗaɓɓiree ko heɓugol mbelayee yeeso Allah ngon, ko fii Allah weltano mo, ko rewirɗum Allah. Tawa kala jannguɗo ngal ɗon ganndal, kono tawa kanko ka annuyee makko, la yata'allamuhu, o janngiraani ngal ɗoo, illa li yusiba bihi aradan min ad-dunya, si wonaa yo heɓir ngal ɗon ngurndan hun aduna, o faala heɓirde ngal ɗon ganndal geɓun aduna ɗoo ɗe. Nelaaɗo maaki, oo ɗoo heɓoytaa uurengol alijanna ngol. Oo ɗoo hadiise rawahu Abu Dawuda fi kitaabil ilmi, fi talabil ilmi li ghayrillah. No filli mo Ibnu Maaja fil muqaddima, babu al-intifa'i bil ilmi. Wa sahhahu Shaykhul Albani fi Sahih Sunan Abi Maaja. Oo ɗoo hadiise mo selli. Hadiise ɗimmo on an Jaabir radiyallahu anhu yarfa'u. Jaabir no filli hadiise mo ɓanti mo Nelaaɗo, "La ta'allamul ilma litubahu bihil ulama." Nelaaɗo maaki, wata on janngu gannde, wata on janngu ganndal diina, fii yo on honɗun, yo mantor ɗun, foolotiron ɗun e joomiraaɓe gannde ɓen. "Wala litumaru bihi sufaha." Wanaa yo on yiino ɗun e majjuɓe ɓen, e njofooɓe ɓen, fii yo ɓe innu oo ɗoo ko ganndo. "Wala litughayyiru bihil majalis." Wata on janngir ganndal diina fii sansirgol ɗun pilaasiiji. Hannde ko ɗoo, janngo ko ɗoo, ko kanko noddetee, kanko wattee ɗun ɗoo fow. Tawa ko on e janngirde, min kadi lan faalaa mi wonugol célèbre, lan faalaa nantude innde, hara nokkeeli ɗin fow min noddetee. "Faman fa'ala dhalika," kala waɗɗo ɗun, Jaabir inni, "fannaaru naar," yo anndu ko yiite, ko yiite woodani mo. Oo ɗoo asar ko in Jaabirin yarfa'uhu ila nabi. Ndaare ndee ɗoo yewtere Ibnu Maajaha fil muqaddima, ndaaron nde wa sahhahu Shaykhul Albani fi Sahih Sunan Abi Maajaha, ndaaron Albani kan selni fi Sahih Targhib lil Tarhib wa fil mawdi'ayni ahadithun ukhra, no woodi hadiseeji goɗɗi goo. Arii kadi e yewtere Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, jente ko inni. Kanko Abdullah Mas'ud mo wasiyo en. O inni, "La ta'allamul ilma li thalathin." Wata on janngu de ganndal diina sabu piiji tati. Go'o, wata on janngu diina Lislaam, li tumaru bihi sufaha, fii on yiinoro ɗun e ɗayɓe ɓen, bi maana fii yo ɓe mantu on. Walla wata on janngir ganndal, wa tujadilu bihil ulama, fii on yaw weññondiron ɗun e joomiraaɓe gannde. Kala ka ganndal yewte an ka inna min ka mi yewta, mi janngay fii yo mi wowlu yeeso yimɓe ɓen. Min ka mi heɓay vraiment hujja, mi ɗaɓɓay dalillaaji. O inni wata on janngir kadi, wal tusrifu bihi wujuhan nasi ilaykum. Wata on janngir ganndal fii huccintingol geeci yimɓe ɓen faade e mon, fii yo fow annde ko an woni kaari, fii yimɓe fow ndaare, fii yimɓe fow teddine. O inni, "Wabtaghu bi qawlikum ma inda Allah." Ibnu Mas'ud inni, "Ɗaɓɓiree konnguɗi mon ɗin ka ganndal, ɗun ko woni ka Allah, janngiree sabu Allah, wowliron sabu Allah, golliron sabu Allah. Fa innahu yadumu wa yabqa." Ko woni ka Allah kon, ko ɗun duumoto, ko ɗun heddoto, lannataa. "Wa yanfudhu ma siwahu." O inni kala ko wonaa ka Allah kon ko lannay ɗun. Ndaare ndee ɗoo yewtere ɗoo, Sunanu Daarimi mawqufan, wa Ibnu Maaja an Abi Hurayra fil muqaddima, wa hassanahu, no sellini laawol ngol, Shaykhul Albani fi Sahih Ibnu Maaja wa Sahih Targhibi wa Tarhib. Shaykhu Ali Qahtani inni, wa li hada, ko sabu ɗun ɗoo, takaffala Allahu, Allah ƴettani garanti, Allah ƴettani waɗɗintinanike hoore mun, bis sa'adati, wonde manti o malinay, o jonnay malal, liman amila lillahi, kala gollanɗo Allah. Fa an Anas yarfa'u. Asaru ittama e Anas ibn Malik, Mo ɓanta ana, mo ɓanta asar on ila nabi sallallahu alayhi wa sallam. Jente moƴƴa, laɓɓinangol Alla dewal ngal ko honɗum Alla marani on tigi. Alla no ƴetti garanti, o timminanay mo. Anasi inni, wondema Nelaaɗo maaki, "Man kanatil akhiratu hammuhu," kala tawɗo laakhara on ko ɗum woni himme mum, kala ƴettuɗo annuye kañum ko njoddi ndin ka Alla faala, himo gollude, himo janngude, himo rewde Alla, himo juulude, himo waajaade, hara ko njoddi ndin Alla no ka ɓernde makko ko laakhara tun o faala, ja'ala Allahu ghinahu fi qalbi, Alla waɗanay o ɗon ngalu mum ngun ka ɓernde muɗum, wa jama'a lahu shamlahu, Alla mooɓindira mo kala ko sakitanani mo, adda mo nokku gootum, wa atatuhu dunya wa hiya raghima, aduna on aray tawa mo hara hino weeɓani mo. Ɗum ɗo kala gollanɗo Alla. Parce que wonaa heɓugol jawdi woni ngalu, wonaa heɓugol laamu woni ngalu. Ndaare hannde ko ɓurɓe marde jawdi ɓen ɓuri maapaade, ɓuri feetande jawdi. Ko ɓurɓe laamaade ɓen hannde ɓuri feetande fii laamu, ɓe wakkili fof maaya sabu maɓɓe. Ko ɓurɓe marde jawdi ɓen ɓuri waawde détournude. Ko ɓen woni tampinde hay tampuɗo. Idan, wonaa jawdi ndin ma. Si tawii a woni himmaaɗo e laakhara, Alla watte ko a muññiiɗo. Ɓernde maa heɓa ngalu, ko heɓata kon yone. Hara reeɗanaali, a ndaaraali ɓurɓe maɓɓe, ndaara ɓe ɓurɗaa ɓen, yetta Alla. Nelaaɗo maaki non, kala weetuɗo, tawi ñande mo weeti, mo selli ka ɓanndu makko, mo jogii ngurndan makko nden, haa kiikiiɗe ko ñaama ɓeynguure makko nden, on no hay so heɓi aduna on fof. Neɗɗo hara no weltor ɗum, hara no ndaaraali heddiiɓe ɓurɓe mo ɓen. Idan Nelaaɗo maaki ko ɗum ɗo kala Alla ƴettani mo garanti, waɗanay mo ngalu ngun ka ɓernde, o mooɓindira kala ko sakitanani mo, mo wona nokku gootum, aduna on ara e makko hara no weeɓani mo. Kono contraire on, wa man kanati dunya hammuhu, kala on neɗɗo tawɗo ko laakhara, ko aduna on woni himme mum, ko ɗum woni ɗaɓɓude, ko honɗum Alla waɗanta mo? Ja'ala Allahu faqrahu bayna aynayhi, Alla waɗana mo baasal makko ngal, tampere makko nden hakkunde gite makko ɗen. Idan, kala ko o yi'i yonataa mo, ko ɗum jaara ñande ɗo hiɗen fokkiri. Ndaare haa ka hattoyɗen e jinduruuji. Si mi anndite honto mi jibinaa, a anndite an honto jibinaɗaa, ko honto wonɗaa hannde, ko ganndal yawɗaa ɗaɓɓere ton, ko diina yawɗaa ɗaɓɓere ton, ko fii faamugol diina walla hadis walla Qur'aana, ko fii heɓugol baraaji. Non, ko aduna tun jokkuɗen. Bi maanaa tampere men nden no waɗa hakkunde gite ɗen. Kala ko heɓuɗaa yonataa ma, hiɗa ƴeewa tun yeeso. Wa farraqa alayhi shamlahu. Alla saakitay kala ko mooɓindirannoo mo kon. O ronka heɓude nokku gooto. Ñande mo doga bimbe kiikiiɗe. O wona ɗo seeɗa marsaali mo dogiranɗaa yaha ɗa marsi. Wa lam ya'tihi min ad-dunya illa ma quddira lah. Yo anndu kadi o heɓataa aduna ɗo sinaa ko Alla hoddirannoo mo. Ɗum ɗo ko hombo wi'i ɗum? Anas radiyallahu anhu, yarfa'u ila nabi sallallahu alaihi wasallam. Ndaare nde yewtere ɗo Imaamu Tirmidhi, kitaabu sifatul qiyama, baabu haddathana Qutayba. Ndaare Ibnu Majah bi nahwi min hadith Zaid ibn Thabit radiyallahu anhu, kitaabu zuhudi. Wa sahhahahu, sellini oɗo hadise, Shaykhul Albani fi Sahihil Jami'i wal ahadisi sahiha. Idan ko nde ɗo wonno toɓɓere aranere nden, khataru iradatu dunya bi amalil akhira. Taɓɓitande aranere nden e zulumaatu anndanɗaa hoore ma, iradatu dunya bi amalil akhira. Hulɓinagol gollangol aduna, heɓugol ɗaɓɓirgol aduna golle laakhara. Al matlabu thani, ƴetten toɓɓere ɗimmere nden. Anwa'ul amal lid dunya. Jooni non ko golleeji jelu, ko honɗum e nooneeji golle woodi ɗi goɗɗo gollanta Alla hara ko aduna o faandi e majji. Nooneeji golle ɗi tawata neɗɗo on no waɗde ko dewal makko, kono non hara ko aduna o faandi ton ɗen. Mo addani ni. O inni al amalu lid dunya anwa'un muta'addida. Gollangol aduna ko nooneeji heewɗi. Wa qad dhakara al imam Muhammad Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, oɗo Shaykhul Islam Ibnu Muhammad Abdul Wahhab al Mujaddid Thani, oɗo heyɗintinɗo ɗimmo Islam o, marɗo defte aqida e tawhidi, anndanɗaa hoore ma, o inni o jantike, annahu jaa fi salafi fi dhalika arba'atu anwa. Ibnu Muhammad Abdul Wahhab jantanike, ari e moƴƴuɓe yawtuɓe ɓen, nooneeji nayi ɗi neɗɗo gollata, hara ko Alla woni e gollande, kono ko aduna o faandi e ɗin golleeji. Jentoɗen ɗin golleeji nayi. Toɓɓere aranere nden o wi'i, annaw'ul awwal, al amalu salihu alladhi yaf'aluhu kathiru minan nas. Jente moƴƴere ɓe kon ɗe janngude. Min ko ɗum wallatan mi, ko ɗum wallata on. Parce que ko enen wona yewteede. Ɗo wona waɗooɓe zina wona yewteede. Ɗo wona yarooɓe bere wona yewteede. Ɗo wona fiimo cigarette wona yewteede. Ɗo wona rewɓe mo ɓe tiggaaki walla ɓe buumaaki wona yewteede. Ɗo wona hay ɓe dansi wona yewteede. Ɗo wona waɗa ɓe boneeji wona yewteede. Ɗo ko wonɓe rewde Alla, gollanayɓe Alla, kono tawa ɓernde nden, seytaane ara cuɗana neɗɗo on fii yo heɓir ɗum aduna. Gollal aranal ngal, al amalu salihu, golle moƴƴal, alladhi yaf'aluhu kathiru minan nas, yimɓe heewɓe no waɗa ngal, ibtigha'a wajhi Allahi ta'ala. Hara ko woni ɗen ko ɗaɓɓugol mbela e Alla, on nani? Waɗira gollal ngal mo faalaa yo Alla weltano mo. O addi misal mum, min sadaqatin, neɗɗo on itta sadaqa, wa salatin, o juula, wa ihsani ila nnaasi, o moƴƴino yimɓe, o moƴƴino yimɓe, ɓe moƴƴa, o waɗa jikku moƴƴo. Wa raddi zulmin, o jonnita hay mo tooñuno yimɓe, o jonnita ɓe tooñande ɗen. Wa nahwi dhalika. E ko nanndita e ɗii ɗoo ɗiɗi. Mimma yaf'aluhu l-insanu, ko neɗɗo watta. Aw yatruka, walla piiji goo acca. o ronka waɗde zina, o saloo yarde beere, o acca ɗon fimgol sigareeti, khalisan lillahi ta'ala, hara mo laɓɓinani Allah. On nani, o waɗi ɗum ɗoo, ko laɓɓinal, ko Allah waɗani sadaqa on. Allah o juulani, ko Allah moƴƴani yimɓe ɓen. Ko sabu Allah o jonniti tooñeeji ɗin. Ɗii ɗoo piiji fof waɗiri sabu Allah. Kono, jente moƴƴa. Lakinnahu, ko woni tun o neɗɗo ɗoo, la yuridu thawabahu fil akhirah. O faalaaka baraaji ɗin yo habbo haa laakhara. Wa innama yuridu, anndu ko o faandi, an yujazihi Allahu, ko yo Allahu on yoɓu mo ka aduna ɗoo, go'o, bi hifdi malihi, fii reenugol jawdi makko woo ɗun ndin, wa tanmiyatihi, walla mawningol, yo jawdi makko ndin waɗi barke. Aw hifdihi ahlihi, walla yo Allah reena mo ɓeynguure makko nden, wa iyalihi, e famille makko. Aw idamati ni'ami alayhi wa alayhim, maa fii yo Allah duuminan mo neema, neema mo o jogii on e ɓeynguure makko nden. On nani, wala himmata lahu fi talabil jannati wal harbi minan nar. O maraa kanko himme fii heɓoygol aljanna walla duggol yiite. Fa hadha yu'ta thawabu amalihi fi dunya. O ɗoo jonnete njoddi golle makko nden ka aduna ɗoo. Allah okkoray mo jaahu, Allah ɓeydanay mo jawdi makko ndin, Allah reenay mo ɓeynguure makko nden, Allah duuminay mo e dow makko walla laamu ngun ko o jogii kon. Kono oo ɗoo, wa laysa lahu fil akhirati min nasibin, o heɓoytaa njoddi laakhara. Wa hadha, o, ndee ɗoo yewtere no filla, marwiyun an Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu. Ko ɗun si yewta ɗon piiji heewɗi. Neɗɗo so o janngaa diina, neɗɗo so tawii o janngaa diina, o waɗay gollal, seytaane ara lancana mo gollal ngal o woni waɗde ngal, ngal fof maggal, si o janngaa diina. Wano ɗii ɗoo toɓɓe. No woodi ittayɓe sadaqaaji, ko itta sadaqa on ko fii mo mari nawnuɗo, mo faalaynde ko. No woodi ittayɓe sadaqaaji, ko fii honɗun? Yo arsike makko on uddito, heɓu jawdi. No woodi ittayɓe sadaqaaji ko fii heɓu laamu, ko sadaqa o itti. No woodi janngayɓe Qur'aana, ko fii yo goɗɗo ni, si maanaa ko fii yo goɗɗo ɓanto. No woodi janngayɓe Qur'aana, ko fii yo ɓeynguure mun nden woni goɗɗun. Bi maanaa anndi ko dewal o waɗi. Kono ngal dewal ɗoo ko laakhara ngal ɗaɓɓirteno, yo Allah yoɓu mo aljanna. Kono kanko waɗiri oo ɗoo sadaqa, ko convoquiri oo ɗoo réunion, ko waɗiri nguu ɗoo mbaaju, ko waɗiri ɗun ɗoo, ko fii yo heɓu, fii yo nawɗo makko on ndikku, walla yo heɓu laamu, walla heɓu jaahu. Anndi ɗoo, o waɗanii Allah ko laaɓi pos, kono mo torii Allah, ɗun ɗoo yo wonu njoddi ndin, yo heɓu jawdi aduna. Ɗoo anndi yimɓe buy no waɗa ɗun hannde, tawa anndaa. Idan oo ɗoo heɓay ɗoo, Allah ndikkinay nawɗo makko on, o heɓay laamu. Ko ɗun si yimɓe buy no janngane fii laamu, heɓa laamu, o ɗumanto. Kono yo annde laakhara o maraa njoddi e huunde. No serti waɗugol dewal haa gayna, si a gaynii ngal toroɗaa Allah, e waɗirgol dewal ngal sabu aduna no serti. Juulaa darɗe ɗiɗi haa gayna sabu Allah salmina, inna Allah mi torike ma ndikkinan, walla ittaa sadaqa haa gayna, maaki hadiise daawu mardaakum bi sadaqa, hadiise no selli, ñawndu nawnuɓe mum ɓen sadaqa, honɗun? Naa ittir sadaqa on fii on ndikku. Parce que nan hay ko ɗun faalɗaa, naa ittir sadaqa on fii an yaa ndikku, naa fii aduna on faalɗaa. Ko yaa ittir sadaqa parce que Allah no sadaqa. Kala golluɗo gollal no Allah ino fa iza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Kala golluɗo dewal haa gayni, so torike Allah, Allah jaɓanay mo. A waɗii dewal ngal, a ittii sadaqa on, a okkorii hatonjinɗo, a ñamminii tampuɗo, a gaynii, ɓay Allah no welti, Allah inna, mi torike ma Allah, ngal gollal sabu ma mi waɗiri ngal, Allah ndikkina nawnu. Ɗon no sella. Kono ɓurɓe heewde ɓe hannde ko ittira sadaqa on, ko sabu nawnaare nden, ko janngita Qur'aana sabu nawnaare nden. Idan ɗoo ko noone aranun non. Gollugol hara ko Allah waɗanɗaa ngal, kono ko o faalaa ko yoɓeede ka aduna ɗoo, mo faalaa jawdi makko ndin yo ɓeydo. Ko hannde sadaqaaji buy no sincaa leƴƴi ɗin walla koɗooli ɗin walla anndanɗaa hoore maa qabiilaaji ɗin, waɗee sadaqa nokkel kaari ko fii yo leñol ngol yo ɓanto. Idan oo ɗoo sadaqa ko waɗiraa ko njoddi nden ko fii heɓo ka aduna ɗoo de, maa fii yo laamu heɓo. Idan ɗun ɗoo fof sellataa ka diina, hara Allah yoɓoytaa ma laakhara. A heɓay non njoddi ndin ka aduna ɗoo, wonno heɓay laamu. Ko ɓurnoo moƴƴude, ko yo on waɗu on sadaqa haa gaynon, okkoron tampuɓe ɓen suuɗon, ɓaawo ɗun toroɗon Allah yo Allah wallu on, Allah wallay on. Kono waɗirgol sadaqa fii huunde nden, walla janngo fii huunde nden, ndee ɗoo ko toɓɓere luggunde, du'aande wattananiiɗa. Annaw'u saani, noone ɗimmo, e jeyaa ɗun honɗun? Gollal ngol gollaa hara senngo aduna, wa huwa akbar min al awwal, wa akhwaf, o inni ko ndee ɗoo huunde ɓuri mawnude aranere nden naane, ko nde ɓuri hulɓinaade. Wa huwa an ya'mala a'malan saliha, wa niyyatuhu riya'un nas, la talaba thawab al akhirah. Neɗɗo on ko yo gollu golle moƴƴe, kono annuye makko on ko fii yo yimɓe ɓen tun yi'an mo. O, kanko o ɗaɓɓaa njoddi ndin ka laakhara. Wa huwa ma dhukira an Mujahidin rahimahullah. Ɗun ɗoo no jantaa immorde Mujahid, jannganaakuujo Ibnu Abbas radiyallahu anhu. No woodi kay ɓee ɗoo gollayɓe gollal, ɓe faalaaka njoddi ndin ka Allah. Ko ɓe faalaa fof ko annde ɓe yi'anaama, ɓe nananaama, parce que ko e naayo naane kan kay o waɗaali. Idan o faalaaka njoddi ka Allah, ɗun ɗoo ko gollal ngol aduna e golle laakhara. Annaw'u salis, noone nammo e gollal ngol aduna, hara golle laakhara. An ya'mala a'malan saliha. Neɗɗo on ko waɗu golle moƴƴe. yaqsudu biha maalan, hara ko faande majje ko jawdi tun, mislu no jantoɗen naane on, an yahujja an ghayrihi li malin ya'khudhu, fii o hajjana goɗɗo goo fii heɓugol ndin ɗon jawdi, wala yaqsudu bi dhalika wajha Allah, o tanƴinoraa hajju makko on fii heɓugol baraaji ka Allah, wala daral akhira, o jortaaki njoddi ndin ka laakhara. Aw yuhajira lid dunya li yusibaha, walla neɗɗo on fera yahana aduna ɗoo fii heɓugol aduna, wanaa fii Allah o feriri. Aw yujahida li ajli ghanam, walla waɗa jihaadi heɓugol jawdi heɓoytoondi kadi geeru ton ɗe. Aw yata'allamu al-ilma, walla o jannga ganndal diina, li yahsula ala shahada wa ala al-jah. Ko woni janngirde ko fii tun heɓugol diplôme walla fii heɓu jaahu. Wala yaqsudu bi dhalika wajha Allah mutlaqan. Kanko o ɗaɓɓaa tun senngo Allah hay e huunde. Aw yata'allama al-Qur'ana, walla o jannga Qur'aana. Ɗon anndi janngugol fii heɓugol diplôme wanaa jeyaa ɗum e sunna. Kono non ka aduna o fewndi ɗoo, so tawii ko wasiila, tawi mo alaa diplôme waawataa gollude, waawataa yottinde Islaam. Hay Shaykh Ibnu Usaymin no inni ɗon, haray a janngay fii a hettu diplôme maa on, naanu ɓe ƴetta e majjuru waɗa yeeso maa, ɓe jonna on ɗon fonction, haɗa janngi ɓuri mo, hara anndaa. Kono fewndo maɓɓe non, haray diplôme alaa, magister walla doctorat. Shaykhul Albani mara magister walla doctorat. Kono honto ton? Hiɓe ɓuri ɓen ɗon fow. Idan, wano Bun Bazi mara magister walla doctorat, haray ɗum say ɗum alaa. Kono ɓe ɓuri ɗum fow. Kono hannde ka aduna fewndo, sa janngaali haa heɓuɗaa diplôme, ɓe ƴetta e majjuru waɗa yeeso ɗon, walla o sora diplôme, hara ko aaden bidiya, hara ɗum manaaka. Idan, janngugol fii heɓugol hannde diplôme, fii yo diina kan yaaru yeeso, ko wasiila non. Ɗum ɗon hino lesti annoy ma on no laaɓi. Amma non si ko fii ɗum ɗaa tun faalaa heɓude, fii yaa heɓude ɗum ɗo nomeɗaa posteeji, fii yaa heɓu aduna, ngoo ɗoo senngo haray no harmani neɗɗo on. Walla o inni on neɗɗo jannga Qur'aana, wa yuwaadhiba ala salaati, o duumoo e juulugol julde jamaa. Sabu honɗum? O jannga Qur'aana haa o ɓorna. O duumoo e juulugol li ajli wadhifatil masjidi, fii heɓol golle fonction ka juulirde, aw ghayrihi, maa ko wonaa ka juulirde, minal wadha'ifi diiniya, immorde fonction ji laamuyanko. No woodi haa ɓe jannga fii heɓugol diplôme, fii yo nome ambassadeur ji, walla fii yo nome nokkeeli goo. Ko woni e janngirde fii heɓugol sada, wanaa fii yo diina kan ɓanto. Ko fii yo heɓu njoddi aduna, o ñaamira ɗo aduna. Wala yuridu bi dhalika thawaban mutlaqan, hara o faalaaka ton njoddi ka Allah e huunde. Ɗum ɗoo ko gollangol aduna ni. An-naw'u rabi'u, noone nayaɓo on e gollangol aduna, an ya'mala bi ta'ati Allah. Neɗɗo on ko gollantagol Allah. Ko woni waɗde ko mo ɗoftaade Allah de, mukhlisan fi dhalika lillahi wahdahu la sharika lah. Himo laɓɓinani Allah subhanahu wa ta'ala. O sirkana Allah. Kono ndaare gollal ngal. Lakin huwa ala amalin yukaffiruhu kufran yukhrijuhu anil islam. Kono neɗɗo on himo duumi e gollal heeferɗingal mo, yaltingal mo Islam. Kaman ya'ti bi naqidin min nawaqidil Islam. Wano arayɗo itta gooto e firta Islam. On janngino am États-Unis, ɗum won musiɗɗo men wonɗo Guinée on, o jannino on nawaqidul Islam. No woodi firta Islam. Tawa neɗɗo mo waɗi gollal firta ngal Islam, mo waɗande Allah golle. Dhukira dhalika, ɗum ɗo jantama an Anas radiyallahu anhu. Ndaare ɗi yewteje fof, Fathul Majidu, Sharhu Kitabu Tawhidi, ndaaron Taysir al Aziz al Hamid, ndaaron Wal Qawlu Sadidu fi Maqasidi Tawhidi li Sa'di, rahimahumullahu jami'an. Shaykhuujo on gayntori ɗo, "Falyahdharil muslim." Yo julɗo rento moƴƴa, min wonɗo yewde on Usmaani. Onon heɗiiɓe lan ɓen, kala ko woni ɗo min anha'il alam, kala nanoowo Pulaar, musiɗɗo an e banndiraawo an, rente mimma yuhbitu amalahu, mimma yahbitu amalahu, kala ko bonnata golle maa ɗen, wa yu'riduhu li sakhatillahi wa ghadabi, kala ko weeɓitante, kala ko présenta e ma weeɓite, wonande tikkere Allah e seytaane Allah, wal yahdhar, yo julɗo rento, musiɓɓe an, nanayɓe Pulal walla haali Pulal, kala jentiiɓe nde yewte walla mayre, e banndiraaɓe an, rento jami al muslimina, denndaangal julɓe ɓe rento, min hadhihi al anwa'i al fasida, e ɗii nooneeji nayi boneeji ɗoo, na'udhu billahi minha, ɗen moolora Allah immorde ɗii ɗoo. Ko ɗum ɗoo wonno toɓɓere tammere nden, toɓɓere ɗimmere nden. Naatanen toɓɓere tammere nden. Al matlabu thalith, ɗaɓɓitande tammere nden e ɗee niɓe ɗe wonɗen janngude hannde ɗoo. Khataru riya'i wa atharuhu. Hannde non ko wonɗen jantaade toɓɓere tammere nden. Ko hulɓinol yiingo ka diina e batteeji arayɗi si neɗɗo waɗi gollal mo nga sabu yiingo. O inni kanko Shaykhuujo on ɗoo, "Ar-riya'u khatarun azimun jiddan ala al-fardi wal mujtama'i wal umma." Anndee waɗugol yiingo ka diina ko huunde anndanɗaa hoore maa, hulɓiniinde, moƴƴa, wonande neɗɗo gooto, wonande yimɓe ɓen fow, wonande mofte ɗen fow. Sabu honɗun? Li annahu, sabu non no yiingo, yuhbitul amala, hino bonna gollal, wal iyadhu billahi, hiɗen moolo Allah. Wa yudhiru khatarahu fil umuri taliya, o inni atiya, o inni hino feeñana en hulɓinagol waɗugol yiingo e ɗee toɓɓe arayɗe ɗoo. O jantanto en ɗoo toɓɓe seeɗaaje, hay si ɗe ɗuuɗaa, insha Allahu ta'ala. Toɓɓere aranere nden, awwalan, arriya'u akhtaru ala al muslimina min masihid dajjal. Ɗon anndi Nelaaɗo ko ɓuri hulɓande mofte ɗen fow, ko Masiihi Dajjaali, aroyoowo ka sakkitoode zamaanu mo Annabi Iisaa jippoyto waroya o. Nelaaɗo maakayno hay ka julde meɗen yen moolo mo, "A'uuzu bika min Masiihi Dajjaal." Sakka tayya mo janngotoɗen, hakke ko hulɓini. Nelaaɗo maaki kono, yiingo no ɓuri hulɓinaade no. Nelaaɗo maaki hadis sallallahu alayhi wa sallam, "Alaa ukhbirukum bima huwa akhwafu alaykum indi min al-Masiihi Dajjaal?" Nelaaɗo maaki sallallahu alayhi wa sallam, on accataa mi humpita on ko ɓuri hulɓinaade mi hulande on immorde e Masiihi Dajjaal, mo ɓuri hulɓinaade Masiihi Dajjaal? Ɓe inni, "Wowlan men, ya Rasulallah." O inni, "Ashirkul khafi, ko sirku ɓurɗo suuɗaade on. Kafidugol Allah ɓurngol suuɗaade. Ko honɗum woni ɗum?" Nelaaɗo jonni misal, "An yaquuma arrajulu fa yusalli." Ko yo neɗɗo immo o juula, fa yuzayyinu salatahu, o cuɗa julde makko nden, o laɓina julde makko nden, lima yara min nazari rajulin, sappe mo, sabu non himo reeni goɗɗo goo ndaarde mo, o moƴƴinta julde ɓuri ka woo julde kanko tun non. Si mo julde julde ka jama, o moƴƴina, o laɓina, o yankino, o jannga moƴƴa. Si mo julde kanko tun ka suudu makko, safe witri ma jemma, o juulana julde hay o watta ko moƴƴa, o fewta qibla, o darata ko. Izan, o laɓina julde nden si yimɓe no ndaarde mo, si ko kanko tun hara ndaarde. Nana maaki ɗum ɗo ko sirku, mo mi ɓuri on hulande, immorde Masiihu Dajjal. Ndaare oɗo hadis, akhraja Ibnu Majah fi kitabi Dhuhubi, babu arriya wa sum'a, wa hassanahu ash-Shaykh al-Albani fi Sahih Sunan Abi Dawud. Ɗum ɗo holli en hulɓinagol yiingo no ɓuri hulɓinaade Masiihu Dajjal. Athani, danger e hulɓinagol yiingo ngon, arriya ashaddu fatakan min adh-dhi'bi wal ghanam. O inni yiingo no ɓuri hulɓinanaade neɗɗo edii bonooji walla doni si arii e wuro dammi. Ɗon anndi bonooji walla doni si arii e wuro dammi ñaamay ɗi. O inni ko yiingo ɓuri hulɓinanaade en edii ɗum ɗon. Nelaaɗo maaki sallallahu alayhi wa sallam, "Ma dhi'bani jaa'i'ani ursila bi ghanamin bi afsada min hirsil mar'i ala al mali wa sharafi li dinihi." Nelaaɗo maaki, alaa doni ɗiɗi, ndondu walla doni ɗiɗi walla bonooji ɗiɗi, weelaaɗi kadi, faalaaɗi ko ñaama, ɗi accitee e nder wuro dammi. Nelaaɗo maaki, alaa ɓuri bonde ɗum ɗo, immorde e si neɗɗo lerɗani heɓugol jawdi aduna e teddirgol diina muuɗum kan. On nani, heɓurgol aduna jawdi ndin, heɓirgol aduna o sabu diina mun kan, walla ɗaɓɓirgol teddungal diina kan, ko ɗum ɓuri hulɓinaade ɗi bonooji walla doni accitaaɗi yahana dammi. Ndaare nde ɗo yewtere, akhrajahu Imaamu Tirmidhi fi kitaabi Dhuhubi, baabun haddathana Suwayd bi raqim. Ndaaro yon kadi wonde manti wa Imaamu Ahmad, wa sahhahu, no sellini hadis on, Shaykhul Albani fi sahihi Sunan Tirmidhi. Ɗee ɗo toɓɓe. Wa hadha mathalun darabahu Rasulullah, bayyana fihi anna ad-dina yufsidu bil hirsi ala al mal. Nelaaɗo feññinani en oɗo hadise, wonde manti diina kan ko bonirta, ko lerɗangol jawdi. Wa dhalika bi an yashghilahu an ta'atillah. Ko si jawdi sokolii mo haa o accii ɗoftagol Allah. Wa bil hirsi ala sharafi fi dunya bid din. Walla si neɗɗo on lerɗani teddirgol aduna mun on diina mun kan. Wa dhalika, ɗum ɗo fof, idha qasada riya wa sum'a. Ko si neɗɗo on faandike yi'aneede, walla o faandike golle makko ɗen yo yimɓe nanan mo. Toɓɓere tammere nden hollinagol wonde wante sirku on no ɓuri, maana riya, yiingo on no ɓuri hulɓinaade. O inni khuturatu riya ala al a'mali saliha khatarun azim. Hulɓinagol yiingo e dow golle moƴƴe ko hulɓinande mawnunde, li annahu yudhibu bi barakatiha. Sabu non, honɗum? Yiingo ngon naɓay barki golle maa ɗen. Wa yubtiluha, bonna golle ɗen, wal iyazu billahi, o inni ɗen moolol Allah. Jente kon no Allah inni e Qur'an, "Kalladhi yunfiqu malahu ri'a an-nas, wa la yu'minu billahi wal yawmil akhir." Allah inni wano on neɗɗo wonɗo e nafqude, waɗa sadaqaaji jawdi mun ndin, kono ko woni waɗude ko fii yimɓe yi'an mo. O gomɗina Allah e ñande darngal. Allah inni misal makko ko honno? "Fa mathaluhu ka mathali safwanin alayhi turabun fa asabahu wabilun fa tarakahu sadda la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu wallahu la yahdi al-qawma al-kafirin." Allah jonni misal ɓe waɗayɓe ɗum ɗo. No wa neɗɗo anndanɗa hoore ma, no wa no fetere hayre ɓowrunde, tawata no e dow mayre mbullaari walla leydi, ndiyan tiiɗuɗan saaƴa ɗon, waabiliri a rewa e hoore nden ɗon hayre, ɗon anndi si ndiyan ɗan rewii ɗon accataa ɗon, anndanɗaa hoore ma, e ndo accataa ɗon njaare ndi wonɗon ɗon ni. Allah ni ko ni wano ɓee ɗoo kadi gollirayɓe sabu yiingo ngon, ɓe heɓoytaa kattan e ko ɓe gollunoo kon ka aduna, laahara e huunde, Allah fewntaa yimɓe heeferaaɓe ɓen. Allah inni aya goo wonde manti, "Ayawaddu ahadukum an takuna lahu jannatun min nakhilin wa a'nabin tajri min tahtiha al-anharu fiha min kulli thamarati wa asabahu al-kibaru wa lahu dhurriyyatun du'afa fa asabahu i'sarun fihi narun fahtaraqat kadhalika yubayyinu Allahu lakumul ayati la'allakum tattaqun, tatafakkarun." Allah inni, est-ce que gooto e mon no yeloo? Est-ce que goɗɗo e men no waawi yelaade? Yo Allah okkor mo jardin, hara jardin on no sukki leɗɗe, Hino mari anndanɗaa hoore maa raisin. Canɗi no ila hakkunde jardin on. Himo mari ton kala furuuji, kala ɓiɓɓe leɗɗe ɗe o faala hino ton ɗe. On sumaati o nawya fewndo on sey. Hara mari paykoy koy ƴoƴaali taw, paykoy lo'ukoy. Ɓe maraa ko wallitoo ɓe sinaa sabu oo ɗoo jardin. On sumaati Alla addoya henndu wondude yiite sunna on ɗoo jardin. Hara fuu heddaaki ɲande wootere. Est-ce que goɗɗo e men no yiɗi ɗum? Alla ni ko ni woni ɓanginande aayeeje ɗen wonande marɓe miijitotooɓe ɓen. Ko wano ni wonɗo waɗande golle Alla, tawata ko yiingo o faali ton walla ko nannani. Wa haadha amalu salih asluhu kal bustanil azim. O ɗee ɗoo golle moƴƴe, no wayi asli on ko wano jardin, kathiru simari, marɗo dinɗe heewɗe. Idan, ɗum ɗon ɗum ɗo a wattandira. Wa li haadha qala sallallahu alaihi wasallam fima yarwi an rabbi. Woni ko sabu ɗum Alla wi'i, Nelaaɗo no fillani hadiisul qudusi, Alla no wi'i hadiisul qudusi, "Ana aghna shuraka ani shirk." Ko min ɓuri alɗude kala kafiduɓe ɓen immorde e shirku. Ko min ɓuri nawlude kala kafiduɓe ɓen e kafiduɓe ka harude to. "Man amila amalan," kala golluɗo gollal, "ashraka ma'i fihi ghayri," o kafidimmi e ngal gollal, "taraktuhu wa shirkahu," mi accida mo kafidi mo kon, mi hawrindirtaake min e Alla e goɗɗum. Ndaare oo ɗoo hadiise, rawahu Imam Muslim, kitaabi dhuhri, babun man ashraka fi amalihi ghayra Allah. Wa fil hadith, ari hadith. Nelaaɗo maaki sallallahu alayhi wa sallam, jente moƴƴa, fii yo neɗɗo woɗɗito yiingo, yo woɗɗito nannani, o laɓɓinan Alla. Nelaaɗo maaki, "Idha jama'a Allahu al-awwalina wal akhirin." Ɲande Alla mooɓondiri attinooɓe sakkitiiɓe yawmal qiyama, li yawmil qiyama, ɲande darngal. Ɲande Alla mooɓondiri attinooɓe sakkitiiɓe fow, yawma yaqumu nnasu li rabbil alamin, li yawmin la rayba fi, ɲalande sikkitaare alaa, naada munadin, noddoyayde ɲande noddoowo. Alla imminay goɗɗo yara nodda ka yimɓe fow darii ɗon. Honɗum o noddoyta? Jente moƴƴa. O inna, fow nanay ngol ɗoo konngol. Man kana ashraka fi amalin amilahu lillahi ahadan. Kala e mooɗon gollannooɗo Alla gollal, tawi ka gollal ton mo marnoo annuyee goɗɗo goo, wonaa Alla tun, o kafidi Alla ka annuyee makko, mo faalnoo yi'aneede walla naneede walla njoddi aduna, falyatlubu thawabahu min indi ghayrillah. Yo yaw ɗaɓɓoya ɗin baraaji hannde ko goɗɗo goo, hara wanaa ka Alla. Fa inna Allaha aghna ani shuraka ani shirk. Ko Alla ɓuri alɗude, ko Alla ɓuri nawlude e kala kafiduɓe immorde e kafideede. Ndaare ndee ɗoo yewtere, Imaamu Tirmidi kadi, kitaabu Tafsirul Qur'an, babun fi suratil Kahfi. Ndaaroye min hadis Abi Sa'id ibn Abi Fudal al Ansari radiyallahu anhu. Ndaaron Ibnu Maaja ha kitaabu Zuhudi, babun arriya wa sum'a. Wa hassanahu, no sellini laawol ɗii ɗoo hadiseeji, Shaykhul Albani fi Sahihi Targhibi wa Tarhib, wa fi Sunani, wa fi Sahihi Tirmidhi. Idan, ɗum ɗoo no holla en tammun ɗum. Nayaɓun ɗum hulɓinagol o shirk, o riya, yusabbibu adhab al akhirah. Yiingo hino waɗoya sabu haa neɗɗo on lettoye laakhara. Wa li haadha, ko sabu ɗum, ndaare moƴƴa. Awwalu man tusa'aru bihimun naaru yawmal qiyaama. Adoyteeɓe huɓɓitiroyde yiite ngen yawmal qiyaama ko hombo e hombo? Qaari'ul Qur'aan, wal mujaahidu, wal mutasaddiqu bi maalihi. Ko neɗɗo janngaynooɗo Qur'aana ka hoore leydi ɗoo, moƴƴa wawɗo janngude, walla ɗo yawnooɗo haɓoowo jihaadi haa wara e muuɗum, walla neɗɗo marɗo jawdi hino sakko, hino waɗa fii juulirɗe, hino darna juulirɗe, walla hino darna ekkolji, walla no wallito tampuɓe, walla no hajjoya. Ɓee ɗoo tato, janngoowo Qur'aana moƴƴa, tinniiɗo e laawol diina Alla moƴƴa, walla marɗo jawdi hino waɗa fiiji moƴƴi. Alladina fa'alu dhalika, ɓee ɗoo fof ko waɗirnoo ɗum, ko li yuqaalu, ko haa wi'ee, fulaanun qaari'un, oo ɗoo neɗɗo ko janngoowo wawɗo janngude, fulaanun shujaa'un, oo ɗoo neɗɗo ko suusuɗo reedu, fulaanun kariimun, oo ɗoo neɗɗo ko tedduɗo, mutasaddiqun, itto sadaqa. Wa lam takun a'maaluhum khaalisatan lillahi ta'ala, hari golle maɓɓe ɗen laaɓanaa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndaaren ɗoo yewtere al hadith fi sahih Imam Muslim, Kitaabul Imaara, baabun man qaatala lirriyaa'i wa sum'a, istahaqqa naar, kala haɓuɗo sabu yiingo e nannani, haray o hanti e yiite. Idan ndee ɗoo toɓɓere nayaɓere no holla en khataru riyaa. Al khaamis, jowaɓere nden no holla en, ar riyaa'u yurithu dhulla wa sighaara wal hawaana wal fadiha. O inni wonande yiingo hino ronina neɗɗo jaasere e fanɗitinagol e koyeera e wirtere ka hoore leydi ɗoo e laakhara. Qaala, Nelaaɗo maaki sallallahu alayhi wa sallam, "Man samma'a, samma'a Allahu bihi, wa man yura'i, yura'i Allahu bihi." Nelaaɗo maaki sallallahu alayhi wa sallam, kala waɗɗo fii nane, Allah waɗay haa o nanane, kala waɗɗo fii o yi'ane, Allah waɗay haa o yi'ane. Kono non ko ɗon haaɗata. Ndaaren ɗoo yewtere muttafaqun alayhi bayna al-Bukhari wa Imam Muslim. Kitabul Bukhari, Kitabu Riqaq, Babu Riya wa Sum'a, wa Imam Muslim, Kitabu Zuhdi, Babu man ashraka fi amalihi ghayra Allah. Jeego on hollugol hulɓinagol yiingo, ar-riya'u yuhrimu thawaba al-akhirah. Yiingo hino harmina njoddi ndin ka laakhara. Qaala maaki sallallahu alayhi wa sallam, Nelaaɗo maaki sallam, بشر هذه الأمة بالسناء. بشر هذه الأمة بالسناء والدين والرفعة والتمكين في الأرض، فمن عمل منهن عمل الآخرة للدنيا لم يكن له في الآخرة من نصيب. Nelaaɗo maaki, weltin ɗee ɗoo mofte ɓantal, ɓe tooway, ɓe heɓay doole, ɓe heɓay ɓantal e diina kan, e ɓantal ka worɗo, e deeƴere ka leydi. Kono non kala golluɗo immorde maɓɓe gollal laahara, hara ko aduna gollani ngal, oo ɗoo o maraa njoddi ka laahara hay e huunde. Ndaaree ndee ɗoo yewtere wonde manti ka Musnad Imaamu Ahmadu wal Haakimu wa sahhahu Shaykhul Albani fi Sahihi Targhib. Jaɓo on hollugol hulɓinagol yiingo, الرياء سبب في هزيمة الأمة. Ko yiingo woni sabu haa mofte ɗen fow, haa mofte ɗen annda hoore maa foole. قال Nelaaɗo maaki صلى الله عليه وسلم: إنما ينصر الله هذه الأمة بضعيفها. Annde ko Alla wallita ɗee ɗoo mofte, ko fii sabu lo'uɓe mofte ɗen. بدعوتهم, noddaanduuji maɓɓe ɗin, du'aaji maɓɓe ɗin, وصلاتهم, e julde maɓɓe ɗen, وإخلاصهم, e laɓɓinangol ɓe Alla ngol. Idan ko laɓɓinangol Alla ngol, Alla wallita ɗee ɗoo mofte. Wanaa yiingo ngon. وهذا, oo ɗoo hadiise ndaaree, رواه النسائي بلفظه، كتاب الجهاد، باب الانتصار ضعيف. Ndaaron kadi anndanɗaa hoore maa. أصله في صحيح البخاري، كتاب الجهاد والسير، باب من استعان بالضعفاء والصالحين في الحرب، وصححه الشيخ الألباني في صحيح الترغيب. O inni ko sabu ɗun ɗoo de. وهذا يبين, ɗun no ɓanginana en, أن الإخلاص سبب، أن الإخلاص لله, laɓɓinangol Alla de ɗen, سبب, ɗun ɗoo hino woni sabu, في نصرة الأمة, wallitagol ɗee ɗoo mofte, haa ɗe heɓa doole, ɗe gañoo, على أعدائها, e dow ayɓe ɓen. وأن الرياء, yiingo, سبب في هزيمة الأمة, ko sabu haa ɗee ɗoo mofte anndanɗaa hoore maa foole. ثامنا, jeetati on, الرياء يزيد الضلال. O inni wonde manti hollugol yiingo no hulɓini ɓuri piiji ɗin fow. O inni yiingo hino ɓeyda majjere. تعالى, Alla wi'i ɗon Qur'aana wi'i, عن المنافقين, naafiqiina ɓen. Alla inni, يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. Alla inni hiɓe janfo Alla e gomɗinɓe, ɓe alaa janfa hoore maɓɓe, ɓe annda, في قلوبهم مرض, woni ɓe maɓɓe nawla, ko ariya ɓe wonno waɗde. Waɗde fii ɓe yane wonaa ka Alla ɓe wonno waɗde. فزادهم الله مرضا. Alla ɓeydani ɓe yiingo, nawnaare naafiqiyaagal. ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. Ɓee ɗon mari lette muusuɗe wonande sabu ɗun ko ɓe wonno e fennude aayeeje Alla ɗen subhanahu wa ta'ala. Ko ndee ɗoo wonno toɓɓere tammere nden.